Hi. A bheil thu ceart gu leòr? Dol. Good. Càit a bheil sinn a' dol? Carson a tha thu a' dèanamh seo? Dè tha thu ag iarraidh? Tha mi cho duilich. Stop, stop, stop. Sarah! Dè ceàrr, carson a tha thu air an rathad? Dè tha ceàrr? Bi dìreach grìonach, 's dòcha gun dèan mi cuideachadh. Is mise as còir gu bheil e marbh. Cò? Dòmhnall? Bhàsaich e na bliadhna air ais. 'S e tubaist a bh' ann. Bha mi air mheasg. Òl mi cus is chaidh mi air an rathad. Trobhad còmhla rium, fios agad dè tha mi a' dèanamh. Carson a tha thu ag innse dhan duine as miosa gun robh e fhathast ga fhaicinn? Bha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' dol craicte. Ach 's e ùine a bha math ga fhaicinn. Is chan urrainn dhomh leigeil dheth. Chan eil thu a' dol craicte. Tha mar 60 sa cheud duine fhathast a' faicinn duine a bha marbh. Ach chan eil seo math air do shon. Tha cuimhne agad a leigeil dheth. Ach dè mu dheidhinn Dòmhnall? Mura h-eil Dòmhnall an seo, dè bhios esan ag ràdh? Gu bheil mi gòrach. Agus gu bheil feum agam air gluasad air adhart. Ach ciamar a nì mi sin? Tha beachd agam. Ràdh na tha feum agad ri ràdh. Bidh mi an sin ma tha thu nam iarraidh. Chan eil fhios agam na bu chòir dhomh a ràdh. Ach tha mi duilich. Cho duilich. Is gu bheil mi gad ionndrainn. Gu mòr. An uair seo bidh thu ag faireachdainn orm. Tha gu bheil feum agam a ghluasad air adhart. Is mar sin. Sin a nìos mi. Chì mi thu air choreigin. Agus airson an-dràsta. Tìoraidh.